Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli do'stlar, hammaga omad tilayman. Bizlar 2-tur ro'za kirishimizga start berganmiz. Bu ro'za kirishimizda do'stlar, главный призimiz Spark avtomobili yoki $5000 do'stlar, $5000. Hammaga omad tilayman. Bilet narxi 600 rubldan do'stlar, 999 dona biletlarimiz bor. Opshi sovg'alarimizga kelsak, 61 dona sovg'alarimiz bor. Hammaga omad tilayman do'stlar. Gazini bosamiz. O'zi biletlarimiz kundan-kunga kamayapti do'stlar. Omadingizni sinab ko'radigan payt keldi. Spark yoki $5000 do'stlar sizlarni kutyapti. Gazini bosamiz. Salom do'stlar. Xorazm Info kanaliga xush kelibsizlar. 17-iyun Beruniy Qoraqalpog'iston Respublikasidamiz. Beruniy mashin bozorini bir qator aylanib chiqamiz. Belki siz izlab yurgan mashin shu yerda bordir. Video like bosishni unutmang. Videoni boshlaymiz. Ketdik. Captiva samay. Samay. Chusak nadisin do'stim? Shura. Chinjiladi bu? 2011. 2011-chi yurgan? 115. Минг. Газ? Пропан. Пропан был. Краски родной. Пунча дис? Бризельный миллион. Бризельный. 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 Да, он не. Я. Он еще мунг я бермен. Он еще мунг. Он еще сорода бермен дис. Он еще мунг. Он еще мунг. Кюз был себе тогда. Курамс. Гепешемс. Телефон номер? 91-304-070. Телефон кварасы. Кумур. Кумур. Мам. Я. 2 минут вақтыңызды алжарсаңыз, қымбатлы вақтыңызды. Самай кейін ашы мұсыз. Шоғытан шыберсеңіз, үлтіманыз. Азығына күштейіңіз деген. Нормалі көсен аңыз деген. Чәнжер бой пейка? 2009. Поколение метан? Көлі ған. Қанчы бірген? Мотор көлді бұған тазы. О, не рамба мұ? Пробег есть онда? Элевер. Таза моторда 30 юрмеды. 30 юрмеды ми? 30 километр. 30 мин юрмеды. А, 30 мин юрмеды. Опа, я вот так. Краски не? Краски, капот, пынан бір кирилле бар, бе. Четким удары ем, я качылған ба? Я, капчығын аз, ишетті. Канча дейс? 65. 65. Куда қалса бір 58-59 ара бітер? Я, 60-а бітеді. Юбилей. Үстінде келешеміз. Үстінде. 20-25 bilan ketsa bo'lamda ko'ra. Yo'q, narxmi? Telefon raqam? 681 5781 99 dan. Ana do'stlar, shunaqa mashina etika. Mexanika qama? Люклары блин. Гелеш берем зиди 65-тен. Гелеш у ба. Кимин он? Капотан шыбайын кран брат. Мүмкін болса. Кимин он, 1.8-лік мотор. Пропан газ. Қанчы үйрен бұл? 85. Аз үйірсіз көп? Тайландырдыңыз бұл? Ек. Родной үзі, әң? Родной. Краске бар мұл? Так, көп. Гарантия жоқ? Шығыры бал орады бар. Че дейсі мұл пұл? 80. 80. 70 тара бітмей мұл? 75. 72. 3 жанан. 75. 75 мен? 20-25 бірін кетсе боламын да көра? Йоқ, наличие. Наличие ме? Наличие. Фунт табарасы ме? Фунт стерлинг? Йоқ. Сома ме? Сома.
Geçin. Telefon numar? 97'den 356 40 40. Hadi. Hadi. Maras mı? Ova. Yürüm. Maras git basın. Ova, bir aylanır ki sen. Aylan yaşın, aylan kebiz. Neyse. Жентра, доса, жентра. Родной? Жентра. Там чё? Краснодар родной ему? Там чё? Придам чё мёку? Краснодар бренд другой. Ну, мотор был запчастям кроме мотора, бензин. Бензин. Чем же был? 16. Канчурия? 31. Вообще рунат такой. Аджи. Кумлан нормахта бензин? Кулу 105 кейсет он, 40 гады. Кубурт несінде? Бахасында? Жентра. Да сам еще видел, да сам еще раз. Сам бренд раз хлахалился. Сюда кизе келишем. Да сам то до сих пор бренд. А хлахалился. Бедем еще вам. Кайтарам за вам. Кинга нам кайтарам не нужен, келишь тут бери бренд. А бери бренд. А. Еще. Да горе кисти полам, утс утс бить. Нахам. Телефон какой? 99 О, албетте, албетте. О, албетте, чуромис. Я бы на артесик фулад, нормальный. Мой там фулад, пионер. Бензин. Запас им ере чумянда ли будет? Опа, вчера ли будет тутку? Я пью. Ешь. Что за план, брат? Брик, кем-то вахтан за ажирсанс, кем-то вахтан за? Кем не гирма? Ласетти. Сейчас мы юрген, брюзгирма сом. Тайнорки полтора, я красиво одно, брюзгирма. Вот ты сбиешь крепленький за ламана? Да. Погод нархаму? Автогрид. Автогрид. Телефон на ком зайти, брат? 99-956-51-34. Телефон колорасы не может оплар. Джика идти цвет. Ласетти. Кобальт Раван стыгими? Автомат? Евро. Автомат. Или? Канчурия? 55. Пылганча? 115. А 100 бала версин? Коштыкана 105. Геле осы көрәмс. Келәрсә. 40 лен китсе буламы да көрә? Автокредит итәләме? Буганымы? Бартер бар. Телефон номер? 97-514-25-55. Краски родной? Капот пиздюнда бар. Капот пиздюнда бар. Вах-вах-вах-вах. Бузы шула бер. Емшак балон му? Досар автомат. 2 евро ен. Майдавол ишем 55686. Хаурлаша арасы. Телефон аркалы. Доғыр ма? Яшты пәрамыз дейді. Кобол. Позиция 2. Облицовке көлген ма? Дашу ет бәрәді леке. Чын жер? 20. 2020 метангаз көлген. Юрген километр пробег? 27. Алып сатар алмасыз, ә? Өзіңіздің машинаңыз, салындағаныңыз. Бір қол. Бір қол. Краске ба ма? Қанша дейсіз бұл? Бірізон айтты. Бірізон? 2020, ә? 100 әрі бітен ма?
Чем это происходит? Петер Багаса. Сал я хочу там. Сапер? 5 сон. 105. 35 кирплен кетсе болам да көрө. Наркамы? Наркамы. Телефон рақамыңызды айтып берсеңіз. 99-331-5728. Краскелер бірін дұтты әң бедәлі? Болтлар ұлы. Екі ба бейін еді осы? Краске. Емшек балон бұл? Нама балон. Етмеш бештік. Қанша сомнан толтырасың мұны? 40 000 барды. 40 000. Неше келмеде жүріп барады? 200 000. 100 000 дейді екен. Салоннан бірге сүріп жатамыз достар. Линолеум коричи қола бар екен достар. Майда қолша тұрды. Ғажайып. Гепі. Прямой келеріне. Кобальт. 2014. Пайсеки. Метангаз сколько? Ничего тут ты не был. Брыс Куркуч. Мотор сах, отчелма? Отчелма. Краски? Родной. Родной дед. Пылканча? Пылок 85 килограмм. 85. Кидан аз 7 литр. Біта ма? 77. 77? Ха. Келерсің, келі жеміз. Келі барсың? Үстінде келі жеміз. 25-30 білен кетсе болам ма? Дәгі ой ек. Ек ма? Тұрмаған, етмегенде тұрмаған бірай. Телефон рақамыз? 99-450-0739. 0739. Салма кем, салма кем, салма кем. Яқшыңызсыз? Жалыңызсыз, ақыл ашыңыз, қармаға. Яқшыңызсыз, салма кем. Болады ма? Ай, болады расыңыз екен. Қадымды. Салон номері көрсетіп беріңіз достар. Доқсаулық. Қаразым көп бұл? Ең ме? Генералның ғады. Генерал білен үшті. Жан жер бұл көп өлді? Егер ме? 20 метан газ көліған. Қанша тұрды? 8 000. 8 000? Алянтырмаған ма? Жәрі. Краскер адын ой, а? Қанша болады енді бұл? 100 000. 100 000? 16 шерек 100? 100 000. 105 000. Кет өрсін, а? 35 мен кетсе болам ба? Әгора. Нархан. Телефон номер. 99-673-0515. Телефон кларасы басар. Балон, гүл. Протекторлары бар десеген болады. Ташыны болып тұрады шығы. Кобальт 2, Раван. Шевролик кубы, Раван да купи. Шевролик? А. Сегим, брат? Бізде чүшім, менімізді оңан. Сегим? Яқ. Я, сегі анна шықа. Нөлде бәсі көппен дұрды. Екінші позиция, Раван дейді, 2020 жыл дейді. Үйде бар деген жа? 16090 километр ерген деген. Құлынша сама екен мұна? Құлында жазмақ. Бізде бар шықа. Несі бар, көмек кетеріп сұрасын, айтам. Есі болмай кен бұны? Сеге ме? Так, километріні көрдік, еліні көрдік, краскер адынай. Пұл, айтып әрсейіз? 112. 112? 12 анташымыз, 150 деді. Алло. Біз 12. Шаңыштағам бұл?
telefonda gəpəşməkdir iyəsi dostlar. Salonu görüb duramız. Like-ları canı çıxartdaşınız dostlar. İttimaz sizlərə. 16102. Salon qısmı yəni dostlar. Acayip. Acayip dostlar. Dagora bomba? Yok, nakta. Nakhayın? Bize berastan kutak olsun. Yakın. Telefonun nömezi makta vereyim bro? 91-993-2111. Afsat aramayın siz? Yok, uzun bakayım. Uzun bakayım. Salonun avansı. Bir iyi. O salonu. 2015. Geçen. 2 paysa, 82 mi yürgen? Aha. Propan gazı var tabi. Sürtüleyen yerler var mı? Yok yok, fazla mı? Bununla mat vereyim? 87 son. Barter var, Özbekistan'a maşinine avtokredit var. İkiler. Telefon nömeriniz? 90-660-44-00. Geçiniz. Geçiyor. Diyeyim valla, çürürüm. Propan gaz. Balonu görün gör. Tamam. Kobol dostlar. Kobol rengi. 2019. Aha. 2019 metan bastırdım stabilini. Aha. Краски? Родной краски. Булганча? 98 келеше там. Автокредит там болу рядом. 2018-дик. А? 2018-дик. 98. Я. 98. Келешеміз, сәргіна қайтамыз. Қайтып барадым ба? 25-30 билан кетсе болом да көре. Я. Азырақ етмегенде 1-2 ай тұрамыз. Вам яман. Сәргіна еткен, етмегенде. Телефон рақам? 97-ден 241-11-01. Anlatsa telefon kularası. Kaputan açmasanız bir görsek motorla mı? Komentarda yaşım mümkün motorunu gözetmedin, mülçeyi gözetmedin, yok mu dediler. Pakalin kopsa kayın. Pakalin de kımmat hile, 5 milyon çaylık. Anam, 5'lik milyon. Metallık ortak var. Salondan bir gözetmemiz dostlar. $40,827. Ana şunaka dostlar salonlu içi kobalt. Kobalt. 10 günlük. 10 günlük mi? Nömeri hangi mı? O atasalı nömeri tozu koyup aksiyon. Niçin ki nömeri aksiyon mu? Kores abi. 355 mi? Kores pasan. 995 mi? Ooo, prasla yapma. Ничего я мы? 230 километров. 230. Пакет свеженький. Краски завод. Вот. Узеньки баллон мы? Ой, а мы узеньки. Узеньки. Подогрев, подогрев. Подогрев вам, мам? А? Подогрев вам. А уже сон мой пускай. А, ахрысын, ахрысын. Механики. Механики. Ой, номер кара. Мафияның номері көбір. Бағасам, ажайып тұрды. 2008 қалдым, ол нөмірді ма? Ең, бағасам. Бір жүгірім, ә? Келеші өреміз. Давлением баға көбі. Ай, келеші өреміз. 1.28. Яшы 1.30-сан шығармаз. Яғай, болада еш жоқ. 30-35 білен, 40 білен, айтса болам мұны? 50 білен. Йоқ көй. 50 білен. Қарыз мифодан келсе, 45-і бәрес. Телефон номер? 91-384-70-70. 3 yılға автокредитке де береміз. Телефоным құрылтың 70-70. Ана достар, 002 аукционный номер. Телефон қыларыза достар, 230 километр. Кобальт.
самай? 13. 13. Пайсы 2. Эбір ме? 2, 2. Капотан чеберсеніз? Нече вериан бұл? 171. 171 ме? Мотор сақ, ачылман, ачылған? Клапан көлген. Бұлада шүкке сәлік ағырайын? Ауа. Әмбәсінде бағын әрсір. Краске ұрылған сәпілген? 3 чәп кірілді сәпілген. Бұдар еме? Е. Металының бар екен осы. Нече дейсі мұның пұлың, брат? 75. Кемен нече де дейсі? 13. 13. 75 миллион. Қана бер. Конкрет баға бұған мұн бітеді оған? Бір екі сом қайтаңыз. 70-е бересі оңды? 70-е бітінеді де бағы. 30 білен кесе болған да көрі? Йоқ. Телефон нөмір? 99-лық 385-2335. Телефон қылар асады оса. Сау болын. Кобаль. Ассаламай. Разве мы чуть-чуть болом, брат? Чуть-чуть. Кетті мотор. Газ көлген екен? Пропан. Пропан ма? Чендер бұл? 15. 15. Позиция 2. Қанша берген бұл? 78 мың. 78 мың? 2 евро екен. Арқасы мен сөріп келді, кнопке. Краске ұрылған елдер бар ма? Жоқ. Родной. Родной, әң? Че дейсі мұның бағасына? 85. 85. 78, 80 айда бітар ба, әң? Жоқ. Че біраз? Бір екі сом қайтып береміз. 80 айда бітеді, дайын бе, құда қаласы? Жоқ, 84. 83 ке сор алып тұрсын ма? 84 де бітам? Ауа. 30-35 білен кесе болам ба, бұры? Жоқ, оңа бұны. Телефон нөмір? 99-459-58-98. Телефон қылы бәрі сады осылар. Оқсатар амасыз, әң? Қалайсыз? Мына кәйфет жоқ. Кәйфетлі ала. Орданшылық, қымбатшылық? Ортаншылық. Қанша жыл бұл көбіл? 18. Позиция? 2. Неше вариант бұл? 28 мың. 28 мың. Краске родной? Родной. Газ көлген? Метанба. Бұл қанша дейсіз? Бұл 98. 98? Ауа. 90-ы бітеді ба? Құда қаласа, 8-ан торшасы. 95-ке сұрап тұпты. Оу. Бәрмедіңіз ме? 96-та бітерің ба? 96 болса бе. 95 ерам не? Яқ, бей болмайды. Телефон нөмір? 99-дан 951-34-26. 30 білен кесе қолынған мұн, дегору? Яқ, яқ, болмайды. Дегору жоқ. Үшін әрлі? Бар тер бар, дегору жоқ. Сен кемес бұл? Жоқ, сен кемес бұл? Сен кемес бұл? Есі жоқ мұнда? Есі жоқ. Алам бұрады мұл? Шөйді ол. Ие, салам бітті ке. Шынан бір көрсет бітеміз ие. Шын бастық бұл. Сен жүрек ем бұл көбіл? Сонай. Сен кемі? Сен сон? 77. Сен кемі? 77 көбіл дәді тұр. Елі? Елі 13. 13. Неше үйрен? 77. 77 мин үйрен, 75 миллион, а? 77. 77 миллион. 77 мин үйрен. Құлына, а? Құлына, а? Бағам түнде. Құлына, нөмірім 077, а? Қаламе, мен қаламетер бұрмыдан. Так. Үтше бәрләді бұл, құда қаласы? 77 енді келесәл бұл. 70 әрі бітәді? Йоқ. Кімі? Йоқ, 72 әрі бітәді. 30 білен кесе болан да көріп? Йоқ. Телефон нөмір? 99-055-96-04. 96? 04. Бейзин. Пакке мұл бұр? Ауа. Чен күрлік? Ниелеке, майдеке бұл. А, майдеке ме? Ауа.
2021. О, 2021. Мыңнан өтіп келген. Номер алынды. О, номер алынды. Бензин. Бензин. Ладно, мы поладим. Пулы қанша? Пулы 120 келесің. Ойда. 33 ку кубтары. Ага, ага. Стасын. Мына договор билан кетсе боламы 40 билан? Жок, автокредит етіп бере аламыз. 120-ден неше сом кетип барасың? Банк аркалы болса, 120-нің өзі, ана нақ болса, 18 болса береміз. 15-ке өтпеймін? Жок. Телефон номер? 94-595-0015. Свежий пакет, майник, а? Май 2021, а? Ага, майдың 5-і. Майны 5-і. Салонламы шундан көрсөтүп атабыз. Сиз сабыр. 1039 км YouTube. Достар, Кобальт. База көрмеген машина. Пакет ме? Пакет 2021. 21. Шо справка? Шо справка. Ахшам номер алдык. Номер алдык. Ахшам алдыңыз алдыңыз? Күн ахшам алдыңыз. Нече күлік бұл машин? Так, шында 7-ші күн ма? 7-ші. Бір әфтелік машин? Әфтелік машин айын. Бұл подогрев білен? Таза машин. Ооо. Яңге чыққаны. Позиция 2. 2-ші позиция. Әрі көп үйірмеген бұл? 200 километр. 200 километр ең ортақлар. Завод Краске. Нече дейсі мұны? 120 дейміз. Келешеміз. Дагорама екесі болам мұ? 40-50 білен? 50 білен, 50-ден 52-лер білен, яғни автокредитке болам. Болады. 120-ден келіш адам? 120-ден келіш адам. Телефон рақам? 91 білен, 261, 62, 66. Аң достар, премо иелерінде. Алып сатарамасы, а? Бірақ. Нече үн күттіңіз а мұны? Нече ай күттіңіз а? Нече ай күттіңіз а? 6 ай. Аң достар. Завод, эй, чистин конкретнее. Пакетке. Достар, экрана телефон номер ясып қалдырамыз. Бейме алып телефон ұлашып. Алсаңыз болады, доғар мұ? 120-ден келіп береді оң. Еңге, Кобальт, подогрев білен. Өзінің бауылары білен дұрттың ең. Салоннан бандан бір көрсетіп өтеміз. 264 км спидометр. Шуны рақамларын көрсетіп тұрды, достар. Подогрев білен.